Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен Республика кунне хатӗрленет. Элӗк районӗ кӑҫал ҫак уява йышӑнать. Чӑваш Енпе Крым Республики хушшинче ҫыхӑнусем ҫирӗпленеҫҫӗ. Крым, Чӑваш Ен, Севастополь пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен форумӗ иртрӗ. Хӑйсен ҫемйисемшӗн вӗсем тем тума та хатӗр. Шупашкарта чи лайӑх аттене суйларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Шӑмӑршӑ районӗнче пулчӗ. Унта социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ, ҫитес ҫулхи тӗллевсене сӳтсе яврӗҫ. Тӗл пулура Шӑмӑршӑ район пуҫлӑхӗ Менир Хамдеев тата Шӑмӑршӑ администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Денисов тӗрлӗ ыйту хускатрӗҫ. Калаҫу ҫурт-йӗр, ял хуҫалӑх, пӗчӗк тата вӑтам предпринимательствӑпа пурӑнмалли ҫурт-йӗр тавра пулчӗ. Владимир Денисов иртнӗ ҫулхи районӑн пӗрлештернӗ бюджечӗ 248 миллион тенкӗпе танлашнине пӗлтерчӗ. Тупӑш 11% чакнӑ. НДФЛ налукӗсем миллион ҫурӑлӑх сахалланнӑ. Район резервӗнче ҫӗр лаптӑкӗсене сутма, вӗсене приватизацилеме тата тара пама тӳлев ӗҫӗсене хытӑрах тӗрӗслесе тӑма тӗллевсем лартнӑ. Унсӑр пуҫне тӗлпулура фермер хуҫалӑхӗсен аталанӑвне инвестици проекчӗсем явӑҫтарасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Пӗрремӗш вырӑнта вара ҫур акине хатӗрленесси тӑрать. Шӑмӑршӑ районӗнчи ҫул ҫӳрев пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче. Юлашки пилӗк ҫулта Улатӑр районне 2 миллиард та 600 миллион тенкӗ инвестици хывнӑ. Ҫитес пилӗк ҫулта 3 миллиард ҫурӑ таран ӳстересшӗн. Строительство керамикине тата чукун ҫулӗсем тӑвассине пысӑк тимлӗх уйӑрасшӑн. Район аталанӑвне мӗнле укҫа-тенкӗ илӗртмеллине иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетме пуҫтарнӑ май калаҫрӗҫ. Районта акса пыракан ҫӗр лаптӑкӗ 29 пин гектарпа танлашать. Ку малтанхи ҫултинчен 50% ӳснӗ. Михаил Игнатьев район администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Николай Романовпа тата депутатсен пухӑвӗн председателӗпе Алексей Смирновпа тӗл пулнӑ май ҫак ыйтӑва хускатрӗ. Пӗлтӗр 4 пин гектар лаптӑка пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Кӑҫалхи план 2 пин. Анчах тепӗр 6 пин гектар сухаланса акӑнмасть. Ытларах пай ҫӗрӗсем. Николай Романов юлашки вӑхӑтра актсем ҫырнине пӗлтерчӗ. Вӗсем малалла та ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене пушӑ вырттарсан туртса илӗҫ. Анчах тӗрӗслевсем пуҫлансанах лаптӑк кирлӗ маррине пӗлтерсе заявлени ҫыракансем тупӑннӑ. Социаллӑ тытӑмри ыйтусене район туллин пурнӑҫлать. Нумай ачаллӑ 20 ҫемье ҫӗр лаптӑкӗ илме кӑмӑл тунӑ. Пурин ыйтӑвне те тивӗҫтернӗ. Авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа та вӗҫленнӗ. Пӗлтӗр Миренко ялӗнче ултӑ хваттерлӗ, Алтышевӑра 26 хваттерлӗ ҫурт тунӑ. Районта 77 тӑлӑх, вӗсене пурне те ҫемьесене вырнаҫтарнӑ. Ларура бюджета пуянлатассипе ҫителӗклӗ ӗҫлеменнине палӑртрӗҫ. Калӑпӑр, документсӑр ӗҫлекен пӗр ҫынна та тупса палӑртман. Ӗҫ министерствин кӑтартӑвӗсемпе вара сакӑр ҫӗре яхӑн ҫын шалӑва конвертра илет. Районти вӑтам шалу вара республикӑри кӑтартуран 40% сахалрах. Улатӑр районӗ яланах вӑрмансемпе пуян пулнӑ, паян та ҫаплах. Вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсемпе тӗл пулнӑ май республика Пуҫлӑхӗ вӑрмана тирпейлесе укҫа ӗҫлесе илесси пирки тата ӑна лартса ҫӗнетесси, пӑхса тӑрасси пирки калаҫрӗ. Вӑрман тӑрри тикӗс тенӗ авалах чӑвашсем. Кунта коррупциллӗ тӗслӗхсем час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Вӑрманҫӑсен династийӗсем республикӑра ку енӗпе лӑпкӑ пулнине палӑртрӗҫ, вӑрман хуҫалӑхӗн регламентне, тишкерӗвне ирттернӗшӗн тав турӗҫ. Ку ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне упраса хӑварас тата ҫӗнетес ӗҫшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Геннадий Сульдин хӑй ача чухне аслашшӗпе вӑрмана ҫӳренине аса илчӗ. Ҫапла майпа аслисем вӗрентсе пынипе вӑл вӑрмана, ҫут ҫанталӑка юратма, хисеплеме вӗреннӗ. Ҫакӑн пек аслисен опытне ӑша хывнӑран чылайӑшӗ професси суйлать те. Ку юрату ӗмӗрлӗхе теҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та чылайӑшӗ тивӗҫлӗ канӑва тухсан та ӗмӗрлӗхех ҫут ҫанталӑк управҫи пулса юлать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Анастасия Алексеева, Олег Якимов. Чӑваш Енпе Крым Республикин экономикӑри, вӗрентӳри, культурӑри ҫыхӑнусем ҫирӗпленсе пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксем тӗрлӗ ӑру ҫыннисене ҫыхӑнтарма пултарасса шанса ҫак кунсенче пирӗн республикӑра Крым, Чӑваш Ен, Севастополь пысӑк форум иртрӗ. Ҫулталӑк каялла Чӑваш тата Крым республикисем суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника, социаллӑ пурнӑҫ тата культура енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ ҫирӗплетнӗччӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар тата Феодоси хулисен тӑванлӑхӗ Патӑрьел район администрацийӗпе Крым Республикинчи Бахчисарай районӗн муниципалитет йӗркеленӗвӗ ҫыхӑну тытса ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӳсене алӑ пуснӑ. Унтанпа вӑхӑт нумаях иртмен пулин те чӑваш предприятийӗсем Крым Республикине апат-ҫимӗҫпе, сӑрӑсемпе, электротехника хатӗрӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне энергипе тивӗҫтерекен кӗпер хывма та чӑваш строителӗсем хутшӑннӑ. Крым Республикинчен делегаци килсе ҫитнӗ, 11 ҫынтан тӑрать. Кунта правительство ҫыннисем те пур, ҫамрӑксем те пур, суту-илӳ ҫыннисем, культура ҫыннисем те пур. Мӗншӗн ҫамрӑксенчен пуҫлас тенӗ ҫак форума? Ҫамрӑксен пуласлӑхӗ пысӑк. Ҫамрӑксем туслашни вӑл ҫав тери кирлӗ япала. Крым Республикипе туслӑ пулмалла. Чӑвашсем унта питӗ нумай. Чӑваш правительстви тата наци конгресӗ тӑрӑшнипе Симферопольте, Ялтӑра, Керчьре, Евпаторире пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем харӑсах наципе культура пӗрлешӗвӗсем йӗркелерӗҫ. Туризм аталантарассипе те икӗ республика тӗрлӗ проектсем пурнӑҫлама палӑртнӑ. Пирӗн республикӑра нумайӑшӗ канма ҫӳреҫҫӗ, Крым республикине. Пирӗн сайт тумалла-и или шутлатӑп культура министерствинче унта пирӗн туризмӗнпе ӗҫлекен ҫынсем пур. Ҫавӑнта адрессен пухӑвне тумалла, мӗнле калас ӗнтӗ, канма каякан ҫынсен ӑҫта канма каймалли вырӑнӗ пултӑр. Мӗншӗн тесен ӗнтӗ чӑвашсемпе кайса Каннӑ вӑхӑтра калаҫса эпир чӑваш чӗлхине тата ҫӗнетме пултаратпӑр. Июнӗн 24-мӗшпе июлӗн 5-мӗшчен кунта пирӗн чӑваш ачисем канаҫҫӗ тӗрлӗ регионсенчен. Кӗрен парӑсра ӗнтӗ. Ҫавӑнта та чӗнсе илетпӗр ҫамрӑк ачасене. Пирӗн мӗнле калас ӗнтӗ, ҫав тӗллевсене лартнӑ эпир, ҫав тӗллевсене пурнӑҫласа пыратпӑр. Паянхи форумра хутшӑнакансене мана телей сунас килет. Ҫавӑн пек форумсем тумалла. Ытти регионсемпе те, Крымпа та пирӗн вӑл ӗҫ пулса пырать. Крымри чӑваш ачисене чӗлхе пӗлӗвне аталантарма малашне Чӑваш Ене яма палӑртнӑ. Ку енӗпе Крымран килнӗ делегаци Чӑваш патшалӑх университечӗпе ҫак кунсенче килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикинче пурӑнакан казаксене Севастопольте иртекен Пӗтӗм тӗнчери лаша спорчӗн вӑййисене хутшӑнма чӗнесшӗн. Аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем кӑҫал пысӑк йышпа Чӑваш Ене Республика кунне уявлама хутшӑнасшӑн. Регина Кубайкина, Олег Кикимов, Республика. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш Ен хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫулсерен Республика кунне Шупашкарта тата пӗр районта уявлаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак тивӗҫе Элӗк районӗ тивӗҫнӗ. Унччен вӑхӑт пур пулин те уяв программине йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫак кун тӗрлӗ фестиваль, акци тата ҫавнашкал ытти мероприяти йӗркелесси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал вӗсене тата та анлӑрах та интереслӗрех ирттерме палӑртаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗш, 24-мӗшсенче тӑххӑрмӗш экономика форумӗ иртет. Вӑл Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче тата наци библиотекинче пулӗ. Регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну курава хальхинче Контур суту-илӳ комплексӗнче ирттерме палӑртнӑ. Кино ҫулталӑкӗнче культура министерстви «Халӑх репортажӗ» конкурс ирттерме сӗнет. Чи лайӑх репортажсен авторӗсене хула кунӗнче чыслӗҫ. Тӗп уявсем шутне халӑх пултарулӑхӗн «Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем» фестиваль, Руҫ ӑстисем ал ӗҫӗсен конкурсӗ, пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ тата ытти нумай мероприяти кӗрет. Яланхи пекех ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗш, 24-мӗшӗнче Шупашкарти Кӳлемӗшре пиротехника фестивалӗ пулӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ яланах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Правительство ҫуртӗнче терроризмпа кӗрешессипе тӗрлӗ ӗҫсем тума палӑртнӑ. Ларура Канаш районӗнче ӗҫленӗ комиссин пӗтӗмлетӗвӗсене тимлӗх уйӑрчӗҫ. Республикӑри район администрацийӗн пуҫлӑхӗсем терроризмпа тата экстремизмпа кӗрешессипе мӗнле ӗҫсем тума палӑртнине пӗлтерчӗҫ. Канаш хулинче тата ун районӗсенче пӗтӗмпех лӑпкӑ комисси членӗсем ҫынсем йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене ӑнсӑртран пулма пултаракан чрезвычайлӑ лару-тӑрун хӳтӗлес ӗҫе пӑхса тухрӗҫ. Унсӑр пуҫне ларура транспорт тытӑмне сыхлас мелсене тата ҫывхарса килекен уявсем вӑхӑтӗнче хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ӗҫсене пӑхса тухрӗҫ. Канаш полицейскийӗсем суя укҫа сарма хӑтланнӑ ҫынна тытса чарнӑ. Унта пӗр кунтах тӳрех темиҫе лавккара суя укҫа тупса палӑртнӑ. Эппин, вӗсене ятарласа такам сарать. Ҫак информацие лавкка сутуҫисем тата полицейскисем патне ҫитернӗ. Часах кӳршӗ регионта пурӑнакан 44 ҫулти хӗрарӑма пилӗкпинлӗх суя укҫапа тавар илме хӑтланнӑ чухне тытса чарнӑ. Унӑн япалисене тата автомобильне ухтарсан тата пилӗкпинлӗх 28 укҫа тупнӑ. Пурин ҫинче те суя укҫа паллисем пур. Хӗрарӑм тӗлӗшӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫавӑн пекех вӑл ҫакӑн йышши преступлени унччен те туман-ши тесе тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак хӗрарӑмран шар курнисене 02 телефонпа шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Вӗсем чи вӑйлисем, хастаррисем тата паттӑррисем. Тӑван ҫӗршывӑн хӳтӗлевҫин кунӗ ҫывхарнӑ май Шупашкарта вуннӑмӗш хут чи лайӑх аттене суйларӗҫ. Атте. кашни ҫемье тӗрекӗ тата шанӑҫӗ. Лайӑх атте пулма вара пӗртте ансат мар. Ӗҫре те, общество пурнӑҫӗнче те, ҫемьере те пурне те тӗслӗх кӑтартмалла. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пулмалла, пултарулӑха аталантармалла. Шӑпах ҫакӑн пек пултаруллӑ 21 атте конкурса хутшӑннӑ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ финала тухнӑ. Предприяти пуҫлӑхӗ, уявсене ертсе пыракан, электрогазосварщик е ача садӗнче вӗрентекен. Конкурсра пурте пӗр тан. Юнашар вара чи ҫывӑх тата юратнӑ ҫынсем, арӑмӗсемпе ачисем, ашшӗ-амӑшӗ. Тӑванӗсем залра пӑшӑрханса хавхалантараҫҫӗ. Кашни арҫын хӑйӗн ҫемйипе паллаштарать. Мӗнле майпа кашни хӑй суйлать. Кам сӑвӑ вуласа, ташӑ ташласа е юрӑ юрласа тӗлӗнтерет. Конкурса вӑрах хатӗрленнӗ ашшӗсем, ҫемйисем те пулӑшнӑ паллах. Воспитание сыновей Ничего нет для папы важнее, Но дочек папы всегда Почему-то любят сильнее. Конкурсра пӗрремӗш вырӑна тухакана палӑртаҫҫӗ пулин те кашни ашшӗ хӑйӗн ҫемйишӗн ҫӗнтерӳҫӗ. Кунран-кун вӑл пур ӗҫре те ӑнланса тата пулӑшса пырать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.